Ook in het Chinees is het Jehovah. Nah, kalau saudara ingin tahu lebih jelas yang bisa bahasa Mandarin akan lebih tahu itu penulisannya. Dus degene die nog de Chinees kan lezen en schrijven, dan onderzoekt u het maar dieper. Nah, jadi Allah itu bukan Tuhan kita, saudara. Dus het woord Allah is niet onze God. Itu Tuhannya orang Islam. Dat is de God van de moslim. Kembalikan pada yang punya Tuhan. Breng het terug naar het toe behoort. Jadi kalau saudara, misalnya ini maaf ya, ngotot mau pakai nama Allah. Stel je voor dat je echt keihard wil standvastig blijven in het Allah genoemd te worden. Harus konsekuen. Dan moet je ook consequent blijven. Mulai hari ini jangan bilang haleluya. Dan mag je vanaf deze dag geen halleluja meer noemen. Karena Yahnya itu Yahweh. Want halleluja is gekomen uit Hallel van Yahweh. Jadi kalau ada orang Kristen masih mau manggil Allah harus begitu haleluya. Dus als er christenen vastberaden zijn om Allah te noemen als hun God, dan moeten ze vanaf dit moment zeggen Hallel al. Ya, haleluya itu artinya memuji Allah. Het betekent geprezen zij Allah. Jadi beda, saudara. Dat is een enorm verschil. Nah, kita sudah punya gambaran bahwa Tuhan itu beda semua. Dan hebben we nu een beeld dat het verschillende goden zijn. Bahwa Tuhan kita itu Yesus. Dat onze God Heer Jezus is. Papa kita namanya Yahweh. Onze papa heet Yahweh. Nah, di antara semua karakternya, Van al zijn karakter, satu yang kita mau pelajari sekarang, er is een karakter die wij heel diep gaan bestuderen. yaitu pengampunan. Pengampunan adalah salah satu karakter Tuhan kita yang luar biasa. Vergeven gezin, dat is één karakter dat buitengewoon is. Yang tidak pernah dimiliki oleh yang lain. Datzelfde karakter, die bezit de andere goden niet. Karena semua Tuhan yang lain pengampunannya tergantung umatnya. Mau berapa banyak berkorban, menyangkal diri, menyiksa diri. Bij andere goden is het afhankelijk van de gemeenteleden zelf. Hoe ver wil je gaan om je boete eigenlijk te betalen? Hoe ver wil je jezelf pijnigen om gereinigd te worden? Maka itu semua agama di dunia penuh dengan ritual, aturan. Daarom zitten verschillende religieën met zoveel ceremonieën, zoveel regels. Supaya diampuni. Zodat je vergeven wordt. Tapi kalau papa kita tidak. Maar het is anders gesteld met onze papa. Begitu kita bertobat. Zodra we ons bekeert. Kita mengaku semua dosa kesalahan kita. We geven toe aan, dat we gezondigd hebben. Langsung dia ampuni. Gelijk is het vergeven. Mari kita buka 1 Yohanes 1 ayat 9. We openen 1 Johannes 1 vers 9. Nah, saudara, kalau tidak ada konsep pengampunan ini, zonder het concept van vergeven, maka Kristen tidak beda dengan agama apa saja di dunia. Dan maakt de christen eigenlijk geen verschil vergeleken met andere religieën. Pengampunan ini luar biasa. Deze vergeving is enorm buitengewoon. Ya, silakan dibaca. 1 Yohanes 1 Indien wij 9. onze zonden belijden, hij is getrouw en rechtvaardig om ons de zonden te vergeven en ons te reinigen van alle ongerechtigheid. Saudara, berapa besarnya pun dosa kita. Hoe groot onze zonden ook zijn. Maaf, ini cuma cerita. Het spijt me dat ik dit moet vertellen. Seandainya Hitler sebelum dia mati, dia bertobat, Tuhan ampuni tidak? Stel dat Hitler enkele moment voordat hij ging sterven, heeft de Heer vergeven of niet? Ya. Mungkin kita berkata, masa dia bunuh 6 juta orang? Stel je voor, hij heeft 6 miljoen mensen omgebracht. Sejahat apa seorang manusia? Hoe kwaad een mens ook is, begitu dia datang kepada Bapa di surga, op het moment dat hij komt tot de Vader in de hemel, di dalam nama Yesus, in de naam van Jezus, dia bertobat. om zijn zonde te belijden. Oh, dia ampuni langsung orang itu, saudara. God vergeeft dat persoon terstond. Seringkali kita yang nggak bisa ngampuni Hitler. Vaak is het ons die Hitler niet en nooit zouden willen vergeven. Begitu pula seringkali kita nggak bisa mengampuni saudara kita yang lain. En ook zouden we andere broeders en zusters niet willen vergeven. Nah, dari ayat ini kata yang penting adalah karena dia setia. Van dit hele vers is het belangrijke woord is getrouw. Hij is trouw. Saudara, inilah salah satu karakter papa kita yang luar biasa. Dit is een van de karakter van onze papa die zo enorm
bewonderenswaardig is. Maka itu kalau kita mengaku Kristen, Dus als wij onszelf christen durven te noemen tapi tidak mau mengampuni orang yang bersalah kepada kita, en je wil iemand anders niet vergeven, kita bukan Kristen. dan zijn we geen ware christenen. Sama kalau ada orang Belanda gak suka petat, bukan Belanda itu. Dus het is hetzelfde als een Hollander zonder patat. Dat is geen Hollander. Belanda tanpa kentang gak mungkin. Hollander zonder aardappels, dat is onmogelijk. Ngerti ilustrasi ini, Begrijp je saudara? de illustratie? Nah, mari kita lanjutkan. Laten we verder gaan. Mengapa Papa kita bisa penuh pengampunan kepada kita? Hoe kan dat zijn dat onze vader zo vol vergeving is tegenover ons? Dalam kitab Mazmur dikatakan sebab dia tahu kita ini cuma debu. In het psalm wordt het genoemd dat hij weet dat wij eigenlijk alleen maar stof zijn. Gak ada artinya apa-apa. Betekenisloos. Cuma seringkali kita sombong, saudara. Maar vaak zijn we zo hoogmoedig. Debu saja sombong. Een stof, maar toch zo hoogmoedig. Saya sering berkata kucing itu masih lebih baik dari kita. Dus ik zeg vaak, de kat die is beter dan ons. Mereka berbulu, gak mandi, gak bau. Ze hebben vacht, maar ze hoeven niet te douchen. Dan stinken ze toch niet. Kita ini gak berbulu, mandi pakai minyak wangi, bau juga. We hebben geen vacht, wij douchen elke keer. En we hebben parfum, maar toch stinken wij vaak. Bau aja sombong, terlalu itu. En zo wil je hoogmoedig zijn. Enorm. Saudara, gak ada yang bisa kita sombongkan dalam hidup. We hebben toch niks om hooghartig te zijn. Jadi kalau dia mengampuni kita, Dus als hij ons wil vergeven, itu bukan karena kita berbuat baik, het is niet omdat wij iets goeds hebben gedaan. bukan karena kita terlalu rajin ke gereja. Het is niet dat wij zo ijverig zijn om naar de kerk te gaan. Nah, itu bedanya dengan agama-agama lain. Dus dat is het verschil tussen andere religieën. Jadi misalnya begini, Dus stel je het voor. kan orang Belanda aneh bukan winter kali ini, aneh sekali. Dit keer is de winter erg streng. Dari dulu orang Belanda pengen salju. Van vroeger willen ze heel graag sneeuw. Dikasih 3 bulan, nek juga. En nu heb je 3 maanden sneeuw, dan ga je over je nek. Nah, bayangkan kalau ada di antara kita begini. Stel je voor, in onze midden. Tuhan lihat 3 bulan winter ini Tuhan. Tiap jam 4 pagi aku bangun sembahyang. Heer, kijk, dit keer in de winter om 4 uur 's ochtends, gedurende 3 maanden lang, bid ik tot u. Ada nggak kira-kira yang seperti itu? Is er iemand die zo doet? Tiap jam 4 pagi bangun selama winter ini. Elke ochtend om 4 uur sta je op om te bidden gedurende dit winter. Lalu kita ngomong kepada Tuhan. Dan vertellen we zoveel dingen aan de Vader. Tuhan seharusnya kau berkati aku Tuhan. Heer, eigenlijk moet u mij zegenen. Oh Tuhan pasti mengampuni aku. En door dit zal u zeker mij vergeven. Apakah Tuhan kita begitu? Is onze God zo? Apa jawabannya? Tidak. Semua karena kasih sayangnya kepada kita. Alles is door zijn liefde voor ons. Bukan karena perbuatan baik kita. Niet door onze goede daden. Karena dia sayang kita semua. Maar hij houdt zoveel van ons allen. Efesus 2 ayat 8 dan 9. Efesus 2 vers 8 en 9. Kita lihat ayat ini. Maka menjadi Kristen kita harus tahu salah satu karakter Papa kita ini. Dus als christen moeten we weten dit karakter van onze papa. En door genade zijt gij behouden door het geloof en dat niet uit uzelf. Het is een gave van God, niet uit werken, opdat niemand roemen. Bisa berkata amin? Kunt u amen op zeggen? Sehingga tidak ada seorang pun yang bisa menyombongkan diri. Opdat niemand zal roemen. Oh ini karena jasaku, ini karena perbuatanku. Oh, dit is door mijn goede daden, door mijn heldhaftige daden. Semua karena anugerahnya. Allen door genade. Kalau kita sejahat itu dia bisa ngampuni. Zo kwaad waren wij en toch vergeven. Maka kita pun harus ngampuni orang sejahat apapun kepada kita. Daarom moeten wij ook kunnen vergeven hoe kwaadaardig iemand anders gedaan heeft tegen ons. Saudara, dosa yang membawa mati. Het zonde die ons ten dode zal brengen, Apabila kita tidak mau mengampuni orang lain. is als we iemand anders niet willen vergeven. Perhatikan baik-baik. Let hier goed op. Siapa yang punya koleksi musuh hari ini bertobat?
Wie heeft een bepaalde verzameling van vijanden? Saudara boleh punya koleksi perangko, koleksi ini itu silakan. Zegelsverzameling hebben, alle soorten verzameling, ga je gang. Ook in het Chinees is het Yehua. Nah, kalau saudara ingin tahu lebih jelas yang bisa bahasa Mandarin akan lebih tahu itu penulisannya. Dus degene die